Berikut hasil pertandingan Piala Eropa 2024 pekan pertama hari Senin tanggal 17 Juni 2024. Serbia kalah 0-1 dari Inggris. Rumania berhasil menang 3-0 versus Ukraina. Berikut daftar klasemen sementara Piala Eropa 2024. Untuk grup A, di peringkat pertama ada Jerman dengan torehan 3 poin, dan di peringkat kedua ada Swiss dengan torehan 3 poin. Untuk grup B, di peringkat pertama ada Spanyol dengan torehan 3 poin, dan di peringkat kedua ada Italia dengan torehan 3 poin. Selanjutnya untuk grup C, di peringkat pertama ada Inggris dengan torehan 3 poin, dan di peringkat kedua ada Denmark dengan torehan 1 poin. Dan untuk grup D, di peringkat pertama ada Belanda dengan torehan 3 poin, dan di peringkat kedua ada Austria dengan torehan 0 poin. Untuk grup E, di peringkat pertama ada Rumania dengan torehan 3 poin, dan di peringkat kedua ada Belgia dengan torehan 0 poin. Berikut daftar top skor sementara Piala Eropa 2024. Di peringkat pertama ada Florian Wirtz dari Jerman dengan torehan 1 gol. Di peringkat kedua ada Jamal Musiala dari Jerman dengan torehan 1 gol. Berikut daftar top assist sementara Piala Eropa 2024. Di peringkat pertama ada Nathan Ake dari Belanda dengan torehan 2 assist, dan di peringkat kedua ada Denis Men dari Rumania dengan torehan 2 assist. Berikut jadwal pertandingan Piala Eropa 2024 pekan pertama hari Senin tanggal 17 Juni 2024 selanjutnya. Belgia versus Slovakia, kick off mulai jam 23.00 waktu Indonesia bagian Barat, live di RCTI dan Vision Plus. Berikut jadwal pertandingan Piala Eropa 2024 pekan pertama hari Selasa tanggal 18 Juni 2024. Austria versus Prancis, kick off mulai jam 02.00 waktu Indonesia bagian Barat, live di RCTI dan Vision Plus. Dilanjutkan dengan pertandingan antara Turki dengan Georgia, kick off mulai jam 23.00 waktu Indonesia bagian Barat, live di RCTI dan Vision Plus. Itulah hasil dan jadwal pertandingan Piala Eropa 2024. Silakan tulis jagoan kalian di kolom komentar. Terima kasih telah menonton video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Salam olahraga.